photo si lang ren mati pai nang eh. Ilang lo jo, arloso nang lang pilo jo nangpha. Komat arloso lo? Dolo arloso ke. Nang mentu si arloso chevanji ma. Bang ha nang punu asopo atum ke adam asar pu tangho. Is pai, choklo lahai emotional drama ke. Ba, latum ta daprang daprang nang chebohong lilo. Theklong apai, lason lo yo, arloso ke enlo pulote, nephan si arloso enlo than ta. Kedam nang ke. Atum ta la ne hem arloso ke en alam ningjelo pulote. Kachebohong. Ha chingmo enlo, ha chetheng rup rup denlo. E komarli, pirthe athak pen tension nangkepi nei. Iphu nangphaino nei ke chini long tong pilo. Chinine, chinine. Piso ke en henlo. Eh, la ke chinilo biko. Lasi ke non anta arloso en-edetlo. Aphrang pen nangtum sa jirpo chetong nang pulo ko. Non e sarmar atum pen chelang ong mane ta pasarmar detlo. Lahenlo, Salman Khan ta non ta arloso en-ek thereklo. Charlidun tha, apiso amen ke-en lote a-ok klem hirti lake yo. Pirthe along, ining hangling juilong damlong ahut, kopi ahut lo putha. Komantu lang ma ko lake, risomar ahut lo ko, kalima. Kalang, kalang, kalang. Sarmar ahut ke nasi kejuilong ma. Ih. Hanta ave ma, so mir apu han le bo. Ok ave ma. Ok kejui aphan ke tangka ta hem van nangji ke ante. Kaita laso arecho aphidun kri, kaita recho, recho, recho. Kopi arecho lo la, konat arecho lo. Dongka arecho lo, nang chijundelo lahai ke. Nang thak hai lang ta. Bang hala Teron hem ne-ik arnisi helang kangdada. Apiso aphan suri kep apikok kenampi. Bang apiso bang chingthang lep si chiso phoilo. Nang theklonglo ma? Konatlo kedam thulang ke? Ante nang pu pekok chingthang lep te kelang pon ke. Nang laso abesi ne jirpo atum ta nangphan Hitler pu nang hangjulo. Kopilo Hitler, Hitler ke? Pirthe along ron pa do bang lo. Nang ajoine pen nahok ta respect ave. Anono. Ave pute, hem sika si van lok thekthe. Kaita chopat joy. Pilo. Pi halo pai? E, phirui the pen dali ha. Han ta chunung, kaita so phirui athe. Han ta chumi te arloso chevano. Arloso enlo pulote, kaita ok han cholongver ma pai? Dak le cholongle ta ha nang ong hem kechodam longverpo mati. Ong hem he. Ong hem nasi ok cholong hela. Ako episode nang tam hela. Pai nang do thade de pu an dam rai lang yo. Konatsi kedam hela. Laso recho pen chelang am lipo. Ahem ari chelanglelo. Sampri, o Sampri bang jo anang chono aning sam lapo. Pai ho. Kopi ok lo, konat ok si van lok lo. Ok lo, phagano lo. Tulo. Neke ok avedet an chothekthe putang lele. Oh, nelitum po. Oni. Oni. Kopi lo ne? Pi potong nangli ning thik re ne achar pen. Kopilo kalilo, la Sampri aphan than pame. Lohong ano kerot mon ela. Ne lohong ano ta rot pelo. Rong malom ta lohong ano ave laplo. Chahai pu ma ko ano ke, lohong ke ano avedet ta chok mati ko. Thongbai itum lam kaningje le arju thekdak kali, chosma le chithon thekdak kali. Oh, nang des arju nangpo he. Chethan pame non ni, pini an cholo lain, mo aphi kelang lelo netum ke. Mai, oso alon kave ta. Ho, konat pensi van ma chithon nang ma ho. Rot tang pele pai, nasi chibon helang ma. Tune, tune. Oh no. Cho, hoile te ko jangje pinju. Eko sekhor nang pilok tha ko to, jangje onglo. Open sekhor chobom ke jang ole ko. Phere ri jirpo, phere ri. Kosonsi phere det ko ma ko. Bongkroi si nangton tan le aphrangsi. Bongkroi le ble nang phere nangne mati ko. Nang ta pikir mati. Phere ri, phere ri. Pilom ko ante klem po ke. Ani chiben sene langlo. Nang ta nangmek chepatheno tiko. Chepatheno. Teta. Lapen pare titi tiko. Aban charchak lok tiko. Nang ta charchak ko tiko. Komat aphan si kanghong la nang. Charchak ko nang ta. Arjap thimo nang. Arjap thimo. Nang kat kitet lo mesen lo ko. Arjap bo. Thang sai bidalo ma nangtum. Thang bak bek kijui tok. La sarmar ta chelang pon repo. Kirak re. La netum recho aphan check re dei. Lake thang bak be amonit kali. Konat recho lo? Koson arecho lo? Kopi arecho lo? Dongka recho pu nangthan tangdetlo bo sarpi. O ni, ni, nanglo recho ke? Abang ave, pi apotlo? La recho aphan than pare pame tha, la ne pinan aphan dap pupe aning sam pupe, pahang pon veri. Recho ke risomar lang mati, ne pinan ke sarmar lo, lasi pachelang veri. Eh, lason ma. Choklo ani ne sopo aphan thanpo, recho aphan chethanpo. La recho ajoine ne pinan ta nahok achongdat dam thekthedetlo. Lasi than pare pame, la-an verlo. Pi apotlo pai matha ding ke? Matha ding ke lo, matha son dopiklo. Kopilo? Arloso en serang o. Chevan serang o. Laso arloso ke en alam ningje chenglelo ke. Kalilo. Piso en serang o. Kali pulote ne masi hem dodelo. Kalite ne chepachilotpo, ne kedamjuipo kalite. Ipai, lapu ke kartang lo hu. To choklo ante, ne piso enpo de pai. Ante komatlo arloso ke? Arloso ta dolo. Hang dam ma, nang nangdunle nangdun noi. Chok. Ne nangdunpo pai da. Anta, eson alam do, ne lam ta arju nang chinilo bo. Arjupo kopi alam lo mo. Ho ladak le, ajat ta chingthan ma, nangdunle nangdun noi nang le. Kalang, te da, chesik kam nang ta, ne chesik kampo. Oi. Kopi alam lo susu la ho. Nanglitum neli hem kevang ke ning arong olo neli. Lapen nanglitum ason son men chepadon long ke ning sam olo. Nelitum ta nangli ingjir aphan ining kachingsam si nangli along an kevang thulo. Eh, lason pulote me-ong chotlo. Thalang pai, pupu lamthe chedonde aphrang, ne nangthanlo mati, ne lamthe son dolang pu. Kopi alam mati? Kopi alamthe si dolang? Ta, neli nangli ingjirpi pen chepachorpo. Sita eson alam, neli ke nangli ingjirpi aphan arnivang ta kecheng ejai ke ardep long nang. Anpar ke nangli ingjirpi pen chepachorpo. Chokji bo. Nanglitum ne ingjirpi aphan ketheng ahormu tinkok ma? Nangli neli ke laso alam kroi thekthe. Nanglitum ta meno dak pen. Oso ta ningje tap ningje pru. Bong nang diya-ikdetlo. Neli ke diya thekthelo. Lapen madu hem atum ta ason kekroi thekthe. Laso alamthe ke. Nanglitum ta meno, lan pelo. Koson akorte nangtum ke? Arloso ke-en alam ke hem chethan ma? Neke chethan chethanlo, arloso ta lang ta lang amlo tiko. Amat ne pai ta lason thot arloso kelong thekthelo ko. Jok chilo enta lagi. Nang ente kosonlo ente. Eh, ne he. Lason tiko. Eh, komarli, nangtum ajoine ta hem dam phere so jok dokoklo non lame. Ikol hai alam ningje nangne lo ti mo ini bang ham te. Pavang nang mati ko. Pini ke pavang nang ne thongba phere obang ma. Areng si so poi pini ke. Nalo ni. Ko ayam hati nang pisang phere nelo. Nang cepat hino. Nang bam chak chak ko. Nang chet tevi chen phuno. Phere ri, phere ri. Lapu kali tika. Ho pula chiti wano, chiti wano, chiti wano. Oh, yang piang jirpi. Nari bosuno. Nang hem vang nang langtha, pini chuke nang langdingji chitin ko. Eka. So nang mati. Oh, amo, oh, oh, oh. Ta nanglo, nanglo. Lale jono. Pilo nang matha chepasung rat ke. La jono matha sung do anda kat lapu. Choro, choro, choro. Lale jono, lale jono te. Tene lapu. Jono. Nang Hitler amen arjulong ke. Hitler ta nang aso thotlo. Apiso ke hai thuke. Amat hedi, arnisi Hitler abang he. Lason hor he. Junaret, junaret, junaret lo. Anke apiso aphan chehai thorlo nang ke. Non ke ron anta Hitler si hai laplo kaita. Juno, juno, juno. Juno, juno. Juno, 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 juno. Dong tadi. Juno ko. Iko nang hor kenam ta kejoi lo bon. Laso amonit lok ke si bohong nam ahi yo. Apiso aphan chephere pik. Nangthu lok ke, nang piso aphan chohai ilo ko. Kaphere le dom her no nang ke. Ai, kopi aphan ne piso aphan phere po. Ne pinso bo. Nelitum ke arloso ma pulo ko di. Ai, karcho. Lam ningje pame ko. Ona richo lo na. Men tokta. Nang sonsar richo ke nang nam lang jorli ko. Kolang me awai. Hai he pute. Nangthu lok ke hai he bon ko. Oi! Neli ni jongsi lamthe isi ningjelo pulote nangli lamthe hini ningjelo. Laote nangli hai thot. Hela, oi, oi. Nang pu ason thotlo nang ta chiplang. Oh, ne pu men, nang pu vai ni ma. Ihu. Piso ling lang eh. Ah, ne pina ne panang karte. Oi, i. Mat. Nephan si nang phere o tika. Pini package sopinso lo de nang ta. Ne kada sopinso lo. Nephan si hai he pa, hai he pa. Cholo ko, mepiklo nang. Nongve ke, ne hem pen lo de party. Oh, richo, richo, ai ko nang. Thek, thek nang.